Aphrangsi Arnam aphan akiru pilo, athema lason nanglitum pen kachetong long lapen Arnam alam ethithi nelitum kachethan long apot neli jok sitame ning aronglo, penang ajir dingkluilo neli lason video nanglitum along kebonai ne. Athema neli okpran ta kememedet pen apot sitame non Arnam ahirjume lapen nanglitum akardom pen non neli memuchotlo, lasi nanglitum along puthot isi tihek a-video pen neli vangthulo. Si pini alamthe ke remember pu alamthe pensi neli nanglitum along vanglo. Remember pudam pulotangte itum alam pen ke chemathatha pu aphan. Kopilo itum chemathaji? Bangso alam le itum chematha nang. Remember pulotangte, remember pulotangte kopi aphan lo ma pulotangte, nelitum pini alam chinilo mate arjulonglo. Bonsitame penang ajir dingklui pen aphi bangso alam itum chetengne buplo. Halabangso kachetengne bup alam puthot ilitum ning chemathathuji, mate itum aning along ako chevanthuji, chechinidamthuji aphan pulotangte lake remember pulo mate chemathatha. Chininepin alam jongsi mane vangra nangliphan, to nangchemathatha ko pute lake itum chematha un-e. Athema alam itum chininelang, aphrang phodamdepinlang. Kosonlo itum chemathapo? Lasi labang kali, bonsitame chemathatha pulotangte itum karjulongtang alam, kachinitang alam, jo lahai aphansi kepudam. Lasi korte lapen ingjir atum, pini nanglitum along labangso tihek a-video pen remember pu labangso alam pen neli kevang ke lahenlo. Jasemet pini arni nanglitum aphan neli kevanpi ke, pini arni kedobomlang riso ejang atum aphan. Riso ejang atum aphan, areng kelok alam pen pulo youth pulo. Youth komat aphansi pulo? A-ok avi ingtangkring ahut aphan, jakong kedo ahut aphan, aning hang aling pima klem un sitame hai, klem un, dam un. Jo lason a-arta aphansi youth pusi kepudam. Lasi itum alam pen pulo riso ejang. Lasi riso ejang aphan itum Bible kangthir pen, Arnam alam pen kopisi kepudam dolo, bangso alam ilitum arjudam sinang. Nanglitum arjudun ta, neli Arnam alam pen, Bible pen neli nanglitum aphan porhipiji. Thanpare alo angdengpi 12, angdengso 1 pensi neli nanglitum along vanglo. Ecclesiastes chapter 12 verses 1 si nanglitum along neli vanlo. Si nanglitum along sitame nanglitum ta Bible doli pute nanglitum chingpudun tame, neli kadokave apharman nanglitum aphan neli porhipilang. Lasi nangriso ahut nangphan pinchong abang aphan chemathathunon. Kahingno arni lapen aningkan vangve ako, lapen nang nekaithang ason ning chepajang longle pupe ako. Amen. Korte lapen ingjir atum, Arnam alam pen ajok itum aphan lason kopisi kepudam loma pulotangte, pini penang atum, pini pirthe monit atum, Arnam si itum aphan pinchonglo, lapen itum ke Arnam asomarlo, alangli ratlo ke ilitum chematha. Bonsitame ilitum kapinchong abang aphan itum chemathathe, tengne krang do. Alangli itum aphan kipi ko-an ne keme ahukum jok sitame itum patepeksi, pirthe kopima aning kehang, kopima keme, ning arong, di, ning chepajang, jo lasonsi itum keklem. Kecho pen punon, kejun pen punon, Arnam aning dokde ason, Arnam aning kehanghe ason sitame, pini labangso pirthe along kedolang riso ejang atum klembomlo. Api apo ahukum kroikre, arleng kethe atum aphan man pipe, keja atum aphan man pipe, keja atum aphan alam arjuje, jo lason pensi labangso pirthe along kedo riso ejang atum klembomlo. Alanglitum chemathalo, ne, ne, ne inut risolo pusi nening hang ne chepepleng long nangji. Bonsita don atum, la kali. Ilitum dak Bible along longlo. Lasi nangriso ahut nang kapinchong abang aphan. Lasi nangriso ahut. Lasi nangriso ahut. Lasi puke kopilo? Jongsi pine alam lasi pu pensi chengdamlo pulotangte, labangso aphrang ta itum aphan ke pine nangkepare do. Halabangso alam pen apot ili chini nangji, lasi, that's why. Lo English alam pen ke lasi. Kopi apotlo? Ilitum monit atum aning hang ateng pen, Arnam aning hang itum klemdamdedetlo. Arnam itum aphan kethan alam itum arjujedetlo. Pipo itum aphan kipu ahukum itum arjujedetlo. Halahai pen apotsi lasi, that's why, Lasi nang jongsi puthot kemethu nangji le pute, nang kai jongsi me nangji, nang pran jongsi mesen nangji, nang inut ta riso le pute, bang hajar ta nangphan mesen, lake me-o, chingki mesen pu jongsi kepapu longji le pute, pilo nang kepinchong abang aphan chematha thutha. Itum akepinchong abang komatlo, itum Arnam. Emek pen ketheklongle itum apo Arnam. Alanglisi itum aphan pinchonglo. Lasi alangli pinchonglo apotsi alanglitum aphan chemathatha. Bonta komantu ahut, non penang apirthe monit atum ke thipo rangrang do. Avelo non pen apara ke ne reng un-elo, ne thipo pulote lason ahutsi itum ke Arnam aphan matha. Jakong boidet, avedet, dukdet, sungdet, un-edet, klemrok un-edet pu adu, lason ahutsi itum ke Arnam aphan o po nang ingjinso tha, nang mathatha pusi itum matha. Ladak pilo apor ta itum aphan nangpi-etlo, pilo apor ke nang riso ahut. Itum a-ok avi mesen ahut, itum arje ta lang mesen ahut, eng-om chikedude. Dei, imahang along ereng chikedude ako lang mesen ahut. Korte lapen ingjir atum, nangli chemathapo ma? Dak Bible along itum aphan lasonsi pulo, nang riso ahut, nang kapinchong abang aphan, remember thy Creator pusi pulo. In the days of thy youth pusi pu. Nang riso ahut. Komantu ahutsi ili matha nangji pulote itum ariso ahut. E-ok pran mesen ahut. Ili boidet, sungdet, hur un-edet, dam un-edet, klem un-edet pu adu kali. Riso ahut, ingtangkring ahut, arje lang mesen ahut si Arnam itum aphan hanglo, don atum. Nangli pi puji. Lapen la-anchot ta kali ako, beware pusi pulo. Kalite, lason son arni vangji apotsi nang chiri tu. Koson arni dak lasonsi pulo jo, ako puthot neli nangpuripidetpo. Kahingno arni lapen aningkan vangve ako. Kahingno arni lapen aningkan vangve ako. Don atum, tangte itum chinilo Arnam alam pen ajo, itum aphrang kahingno arni, kahingno apor do puke itum aphan Arnam pulo. Nangli neli manghu nangne, do laso alam. Athema Arnam itum aphansi toktanglo. Itum apipo pangbardam sinang, itum apipo atum osomar atum aphan pilo pupo nang hem vang daprang tu. Kopi athema pulote non namakai ke meme ajo pangtingri. Kopi athema itum chini-etlo ajo. Non ke anerlo lang. Anerlo jutdet te ajo vang ephrang. Ephrang si kehingno inghongkok do. Apotsi nang ephrang halabangso kahingno arni vangve ako, halabangso ajo kangting apor vangve ako, nang hem chele daprang tu pusi itum apipo atum itum aphan kethan. Thik lasonthotsi Arnam itum aphan pulo, nang phrang kahingno arni dolang. Kahingno apor dolang. Halaso apor nanglele ako nang kapinchong abang aphan chematha thuta. Korte lapen ingjir atum, ko-an ne keme alam. Pini nangliphan masi lason alam thanpo ma? Mapak ta than un-e, bonsitame Arnam alam pen Arnam itum aphan nangkepare do. La-anchot ta kali dak pisi pulo, kahingno arni lapen aningkan vangve ako. Kahingno arni lapen kahingno aningkan vangji. Sita vangve ako. Still time is there for you to remember your Creator. Non apor dolang. Lapen la-anchot ta kali, lapen nang kai thang ason ning chepajang longle pupe ako. Jo, langtha don atum. Pini penang atum manghu pen, penang atum alam pen neli arjulong ba, komarli non namakai ke dono ong. Aphrang aphrang atum bihek adu ke lason kali. Mesen, dam mesen, do mesen, cho mesen, jo lason kipu atum do. Non itum arjulonglo. Ta la-anchot ta kalilang, lake thangta kalilang. That's nothing. Lake thangta kali. Bonsitame lason apor vangji. Mai ne kai ning chepajang longledetlo pu ason dei. Nang kai ning chepajang longle pupe ako. Ne lason klemji aning hang, ning chepajang longle ako pu alam ke pilo, ne lason manji apotlo, ne mesen klemji apotlo, ne lason keme akam klemji apotlo, bonsitame non ke un-edetlo pu lason akai vangji. Lasi non ke-un ako, non apor kedo ako, mesen apor pen Arnam nangli lapen neliphan kehang ako. Ilitum kapinchong abang aphan itum chematha thu nang don atum. Korte lapen ingjir atum, pini neli lam, Arnam alam pen ajok nanglitum karjulong bom atum aphan sitame, neli nanglitum aphan kipuji ke lain vangnon. Arnam alam pen ajok itum vangnon. Lasi korte lapen ingjir atum, pini nanglitum aphan chemathatha pu alam sonthom a-category pensi neli nanglitum aphan vanpilo. Isi ke lake lahenlo, early pulo. Kachematha, there are three groups of remembers. Kethom akachematha alam pusi nanglitum aphan neli vanlo. Kechengsi ke lake early. Korte lapen ingjir atum, nangli karjulong pen amatsi, oh, ne lason ahok ta ahok, chenam ta chenamde ma, ne la-an ipipo ahukum angbong ne dodedetlo. Arnam ahukum aphan ne patepekdetlo apotsi pura itum ning chiri nangji. Koson ma pulo tangte early, menmen, prapjin pen, karjulong pen, kopima pulo tangte lake Jeremiah anle ilitum endam sitame. Jeremiah alo, angdengpi 1 along jongsi ilitum langdam pulo tangte, 1:4 along langdam pulo tangte dak Jeremiah aphan Arnam akehang do. Call to Jeremiah pusi pulo. Jeremiah aphan Arnam akehang. Kopi aphanlo kehang? Pini nangli lapen neliphan Ecclesiastes along kipu asonsi, nang riso ako nang kapinchong abang aphan chematha thutha pu akehang asonsi Jeremiah aphan ta hanglo. Kopi aphansi hanglo? Alangli ning kehang akam keklemji aphan, alangli kedo adim damji aphan, alangli kedo kepado ateng kedo kethakji aphan, alangli kepaklem toi ateng keklemji aphansi Jeremiah aphan Arnam hanglo. Jasemet dak Jeremiah aphan Arnam akehang ke alangli hukum karjuji aphan, alangli lam kapachethangji aphan. Oh, Arnam pen ajok, Jisu aphan kekroi pen ajok mesenlo. Arnam ke ahok, Arnam ke mesen, bangso alam. Alangli hakhi kachepapiji aphansi labangso alam ilitum aphan vanlo. Lasi Jeremiah aphan Arnam hanglo, nanglitum puri non, neli nangtum aphan puri pipedetpo. Jeremiah alo angdengpi 1 angdengso 4 along pen le nanglitum langlo te theklongpo. Dak Jeremiah aphan kehang alo, Jeremiah kaprek kaprek a-option paklang-o. Piloma, ne bihek lang, ne thekthe, ne ke riso chot lang pusi pulo dak. Neli nangtum aphan throksi along puri pidetpo. Bonta Hemphu neliphan pulo, nang bi-ong lang pu chepuri. Bonta ne nang ketoi arat along damnon lapen ne nangphan hukum kipi, nang kepathan toi aling le thannon. Korte lapen ingjir atum, Jeremiah aphan Arnam akehang ta lahenlo. Nang methang chepamenon lapen anut kaprek aphan thannon pu alam. Anut kaprek arat atum aphan, monit atum aphan, itum kachinghon akhei atum aphan thannon pusi dak hanglo. Arnam Jeremiah aphan ta Arnam pachemathaji aphan, alang hukum pachemathaji aphansi Arnam pulo. Bonsitame dak Jeremiah pisi pulo, O Hemphu, neke riso chot lang mate bi-ong lang pusi alangli number 1 ke option paklanglo. Pini arni itum mondoli along, itum ahem along riso ejang atum ta lapu, o neke bihek lang, neke Arnam ardom thekthe. Bible ke puri le patanglok sitame neke Bible puri thekthe. Mate lun lun thap le patanglok sitame neke lun lun thekthe. Mentulo ante nangli lun lunpo. Mo sardet nangli lunji ma? Nangli un-elo pu adu, nangli tirok adu hongplang along bibi bom adu, tirok adu hongplang along te tirok adu nangli lun lunpo ma ante? Korte lapen ingjir atum, si dak Jeremiah aphan Arnam kipu ta lahenlo. Nang riso lang pu nang puri non pu. Ako dak Arnam pisi puthulo. Nang riso lang pusi nang ipu, bonsitame ne nangphan nangkematha nangketoiji puke nangpai apok arlo kedo un ako. That means nangpai apok arlo do un ako, mate nang pirthe hachiche ako pensi ne nangphan nangkam kepaklemji aphansi ne toiji pu Arnam mang-etlo, Arnam matha-etlo. Korte lapen ingjir atum, nangli chethe along, neli chethe along ilitum chematha sinang. Ilitum every page of our life, let we open why God chose us. Kopi athesi Arnam itum aphan kangvai ma? Itum achethe abuhi, itum achethe abuhi a-page isi isi ingpura itum chelangdam sinang. Korte lapen ingjir atum, lasi dak Arnam pisi pulo Jeremiah aphan, o nang riso chot pu chepuri. Nang damnon lapen thannon. Nang pisi keningjeji ma, pisi nang kepuji ma, kopisi kethanji ma, ne nangphan jakong nangpiji. Amen. Arnam itum aphan jakong nangpiji. Ne nangrapji, ne nanglong doji pu alam pen anpar akeme alam pirthe kopisi kedolang ma don atum. Lasi korte lapen ingjir atum, number 1 nangtum aphan neli kevan ke early. Karjulong pen amat. Pini nangliphan nangliphan keja atum penang nangthanlo tahai mene. Nangli pipo atum penang thanlo tahai mene. Bonsitame nangli arjujedetlo tahai mene. Pini nangli arjunon. Pini nangli kroinon. Athema Arnam nangliphan akenang do, korte lapen ingjir atum. Hini ke lake let pu, akeder pen. Akeder pen pini nanglitum along neli kevan ke lahenlo, Luke angdengpi 15, angdengso 11 along pen. Prodigal son pusi pulo ladak, mate kangbodet asopo. Di dak Bible along ilitum aphan ke lasonsi pulo, kangbodet asopo. Di, oso chongvir pusi pu dak Bible along ke di, oso chongvir. Labangso alam pensi pini nanglitum along neli kevan ke lahenlo. Ladak nanglitum langte theklongpo, 15, Luke angdengpi 15, angdengso 11 pen jongsi ilitum langdamte theklongpo. Kadokave ke neli nanglitum aphan puri pipedetpo. Bonsitame ladak neli nanglitum aphan nangthanji ke lahenlo. Edon ahem inut amonit, labangso amonit asomar banghini dolo. Banghini asomar angbong akibi abang ke non alom pirthe osomar ason kachematha, non alom pirthe riso ejang atum aphan ason kematha, amethang aning chepajang long nangji, jirpo jirpi pen, hor ok pen, ning arong bhong pen, pipo alam hukum karjuje pensi lason keklemji aphansi aning hanglo akibi abang. Labangso aning kehang pen apotsi apo along alang pulo, po, nekhi do-an ke nepharman an ke thak ra nephan nepinon. Nemethang nening hang aling ne nat madamji klemji lake nening hang chepapleng longji pusi alang dak pulo. Lasi aphi-an apo atum, akorte atum thanlo, bonsitame karjuje pen apotsi alangphan khida thakdaklo. Thakdak pensi alangli aning hang an damlo. Alangli aning hang an damsi do-an klemlo, sitame alang ha padu ke khidat ikdetlo, avepinlo. Alangli ser arnan, rup arnan, lapen alangli ador keso keso ason anta jor-et pen sitame dordedetlo. Aphi pilo keklem, hastro along dak nangli langlote theklongpo. Aphi pilo keklem, alangli komatne inut abangphu ahemsi phak keviji akamsi alang klem nang, korte lapen ingjir atum. Kemesen akam ta longledetlo. Kemesen akam ta longledetlo. Ako kemesen akam keklemji aphan ta alang lason a-ot ta ave, alang lason a-quality ta avedet pen apotsi. Sitame alang apok chepangkrang nangkokji apotsi alang pisi pulo, pisi klemlo, phak kevi akam, korte lapen ingjir atum. Phak kevi akamsi klem nanglo. Neli nanglitum aphan puri pidetpo, 16 along abang. Alangli phak, lasi alangli halatum adet amonit inut ahem damsi dodun bor-ilo. Lapen phak keviji aphansi alangliphan ha rit toilo. Alangli phak atum kecho kharop pu athengpi athe ahu pen apok chepangkrangji aphansi aning hanglo. Bonta badu ta alangliphan thangta pipedetlo. Korte lapen ingjir atum, la-an ningduk meme itum akai along jongsi ilitum chepangtang bom, itum chiruire bom pulo tangte, ha kejutsi ke itum la-an ta keman nangdo. Dak labangso oso pilo, phak kevi nanglo. Halabangso phak kecho thengpi athe ahusi kecho pu anbak ansi alang, la-an stage si alang leroklo. Bonsitame halaso un adhu alang pilo, alang aning chiruilo. 17 along lasonsi pulo, padu alangli vidi abangsi pulo, mai, nepo abang atum bang ko-an ma latum an kecho dorpluk. Bonta neke dak phak kevi pensi thiji dokdoklo. Korte lapen ingjir atum, alangli ha apo ahem alam mathadamlo. Hala apo ahem along ko-an ne asakor ke-ong, ko-an ne aban ke-ong, halatum ningke an cho aphan dukde. Bonsitame pini ne ladak an kecho keduksi la-an ne kesung phu nanglo. Korte lapen ingjir atum, pini nangli lapen neli kai along ta lason anta kematha do. Bonsitame itum aning kachirui ave. Dak nanglitum lang ta ladak alang aning chiruilo. Pilo aning chirui ke? Ne thursi nepo along damsi pudampo, po, sining lapen nang birudesi ne pap klemtanglo. Amen. Ko-an ne alam kejume dak. alangli ning chemathalo. Korte lapen ingjir atum, pini ke bari suri jang atum sitame itum ning chirui sinang, itum chematha thin sinang. Ipi pu alanglitum akangjinso Arnam akanghon avengkong along chepabin long ke ne me-uji, ne lason sungse, ne lason dukde pu alam kechematha pen itum kachirui nangji kenang do. Lasi korte lapen ingjir atum, pini nanglitum aphan kachematha pu alam. Lasi dak neli hini ke-en ke let pulo, keder pen. Keder pen. Keder pen. Non ke itum der-olo, bonsitame ili chematha pulo ta pilo, Arnam itum aphan alang ari jarsi vangnon pusi itum aphan hangbomlo don atum. Nangli vangji ma? Lasonsi labangso keplangpik akiri pu asopo aphan sitame apo ha heloving pensi, o ne sopo mentesi vangji ma pusi langdinglo. Vangdet pen aphi alang aphan chebamlo, chebamsi ang-om ingjupsi alang aphan alang hem along chaklo don atum. Lasi still time is there to remember our Creator. Please. Itum ariso ejang atum chemathara, itum chirui sinang. Kehingno akam pen, pap keklembom pen, lapen kangri kangkrang kejunbom pen, kehingno girja dunde, pratna dunde, Arnam ahukum kroikre, pipo aphan alam arjuje, lason a-ot pen jongsi, lason a-habit pen jongsi itum dolang pulo tangte, korte lapen ingjir atum, now only let, still time is there. Lahenlo don atum. Lasi kethom abang pini nanglitum along neli kevan ke lahenlo, too late pulo lake. Derpik pen, korte lapen ingjir atum, derpik pen. Sonthom nanglitum along neli kevan ke isi ke prapjin pen. Ilitum jongsi karjulong pen Arnam alam karju pen itum akechirui nangji, kachematha pen itum chirui nangji. Hini abang ke lake pilo pulo tangte, hini abang ke pilo tangte lake keder pen sitame, non sitame apor dolang. Bonsitame kethom abang ke derpik pen. Derpik pen pulo tangte itum aphan apor avelo don atum, ningduk alam. Ladak neli nanglitum aphan Arnam alam pen neli nangpaklang ke lahenlo. Luke along dengpi 16 angdengso 9 pen 31 an. Ladak ilitum langdamte theklongpo. Ladak langdamte itum theklongpo. Kiripu lapen Lazarus pu alam lo. Ahut isi labangso pirthe along keplangpik akiripu dolo. Alang penang aning alang plangpik, plangpik, alang plangpik. Keplang pen apotsi alang pima choji, konat ma kedoji, gari ghora pirthe pima alang dopetlo apotsi alang Arnam aphan aning hanghedetlo. Arnam aphan chematha ingtungtedetlo. Alang pirthe akhi aphansi chikichotlo. Alang kethe kere agyan aphansi chikichotlo. Keduk kelak aphan kelangji ke kali, bonsitame keduk kelak aphan ke methan asonsi vilo. Alang tangka do, khi dat do pen apotsi, alang tangka poisa agyan athengpi along karlukrak pen apotsi, aber atum aphan ke alang lang ingtungtedetlo. Lason apor ahutsi haladak inut kedukpik abang Lazarus pu abang do. Lasi halabangso Lazarus ke la-an akeduklo jate alang abang along amek saidelo. Mapak ta alang aphan rap abang avelo. Alang ning kethe do tahai, keplangpik atum adung damlote ne domeji mene, pine akerap ne cholongji mene, mate kecho ason sitame ne pok chepangkrangji mene pu tahai pu mene. Lasi halabangso ke Lazarus ahemsi, halabangso keplangpik akiripu ahemsi alang damlo. Keplangpik akiripu ahem alang damlo. Duari alongsi alang ton nangkoklo. Bonsitame keplangpik akiripu ke kepiji kali. Alang kecho arepi haihai, kevar tang an haihai si tebul pen paklosi alang aphan halahai si kehumji anbak si alang kesung dokoklo. Halabangso Lazarus ke. Si korte lapen ingjir atum, pini itum apirthe along penang ariso ejang atum plangpik do. Keduk atum aphan lang ingtungte. Plangpik do, bonsitame kangjinso aning ave. Korte lapen ingjir atum, itum Arnam alam chematha sinang. Let we remember his word. Kopisi itum aphan kepulo ma. Lasi korte lapen ingjir atum dak lasonsi Arnam alam pen itum aphan kepu ke lahenlo. Keplangpik akiripu lapen Lazarus alam pen Arnam itum aphan Arnam ekethan ke lahenlo. Arnisi halabangso keplangpik akiripu ke thilotlo. Lapen lasonthotsi halabangso Lazarus ta thilotlo. Thilot pen aphi keplangpik akiripu konatlo kedam, ha norokot alongsi alang dam. Me hirang akai apar akai kemet me ame hirang alongsi alang. Haladaksi kechiru charnap ekdom kesung pensi alang hangserlo. Halason un ahutsi alang angsong langsi Lazarus aphan ta theklonglo, konatlo ketheklong, ha sining angsong Abraham ari ar-e anat alang Lazarus aphan theklong. Lazarus aphan theklong pen apotsi alang pisi pulo ladak. Lazarus aphan theklongsi alang pisi pulo. Lasonsi pulo. Abraham lapen Lazarus aphan alang theklongsi ladak pulo. Pini neli last nangliphan neli pori pidetpo 30 along. Kiripo thaklo. Oh, ladak abang kalilang, 27 along nanglitum athak asap damthudet tha, 27 along, neli mo abangke 29 pulo, abangke 27 along neli nangtum nangpuri pidetji. Ansi kiripo pulo, tangte pu Abraham, ne choningrilo. Oh, sorry, ladak abang kalilang, 24 along abang, de neli 24 along langpo. Lasi, alangli hangsersi pulo, o pu Abraham, nephan ingchin sura, Lazarus ari chimun ehong angchun pen, angchun lang panimra, nede kepachamji le alangliphan nangtoitha. Pima neke labangso amei adeng angkangsi sungpiklo. Korte lapen ingjir atum, alangli aning chiruilo, alangli Arnam aphan chemathalo, bonsitame konatlo kachematha, halabangso mihirang along lerok aphi, halabangso kehingno adim lerok aphi si alang chemathalo. Si korte lapen ingjir atum, neli kejutsi angkung neli kevan ke too late pu, mane derpik pen. Lasi korte lapen ingjir atum, labangso pirthe do-un ako, alang ko-an ne kereng me ako, alang okpran mesen ako, alang khidat do ako, jakong orang do ako ke, alang ke amethang aning hangsi chepapleng ronglo. Bonsitame alang mentulo chemathalo. He remember once, but he remember once, but too delay. Derpik pensi alang Arnam aphan chemathalo. Konatlo kachematha, thilot pen aphi alang akarjong ha mihirang alongsi Arnam aphan chemathalo. Chemathasi pilo kipu, Abraham aphansi pulo, hala Lazarus ari chimun pen lang ne paklo ra ne lang joi nangpachamtha pusi pu. Korte lapen ingjir atum, nangli langdamtha. Labangso keplangpik akiripo ko-an akekroi kethelo. La-an amihirang atalo along, la-an akai apar akai kemep me atalo along, halabangso Abraham ari chimun pen ibunat alang aphansi alang kekroilo. Alang kekroi la-an akethe langtha. Kopi athema pulote hala ke Arnam pen, hala ke Arnam pen kevang alang apotsi, la-anvet alang pen sitame ne domepo pusi alang ko-an ne aning kechirui, ko-an ne akethe alang akekroi. Nangli lapen neli asonte pilo puji, la-an atalo along ke langroi le nangpalitha puthai, mate bare Sintex pen le nangdungtha puthai. Bonsitame alang lason pupedetlo don atum, alang pisi pulo, a little drop of water from Lazarus finger pusi pu, tip of fingers pusi pulo dak English alam pen ke, isi ari chimun angchun pen alang nangpaklotha. La-an akekroi, la-an alang kepaklo pen sitame pilo alang domeji pu akekroi dolo. Bonsita don atum pilo derpiklo. Sita Abraham pisi pulo, o lake derpiklo. Nang ha pirthe kedo adu nangning kehang an nangklemlo bonsitame non ke nangphan ke apor avelo. Korte lapen ingjir atum, lasi pini nanglitum along neli bangso alamthe kevan ta lahenlo. Ilitum ning chirui sinang. Ilitum chematha nang don atum. Ilitum chematha nang. Chematha ra Arnam angno jongsi ilitum damlo, alangli hukum angbong jongsi ilitum dolo tangte, Arnam alam pen apot ilitum aning chirui ra jongsi alangli along dolo pulote, Arnam nangli lapen neli kadokave aphanta ahirjume thepikji don atum. Lasi korte lapen ingjir atum, pini thek a-video pen nanglitum along neli kevang ke lahenlo, chematha sinang. Karjulongtang atum an sitame ilitum methang methang akai akengkam kopisi keman ma, konatsi kele ma, labangso alam ilitum chematha ra Arnam adung damlonang. Asar aputhak Arnam ahirjume abangphutin along sitame pedonang. Kardom.